TV no tini oro Kumulung Party Office di Pramotani Party Office tini 28 tarik 28 Maret 2022 sini takuk borong menang Roton Deborma IPF tini SGS bo bubagarani je kobong mung no khana wunye bubagarani je kokno naraknani baganya tini IPF tini main post tongkutui tini sini motho join khlaipekya bono belakhana hambai maruo tini bino right time right decision naman bagai obaike tini oros bino singlam songman pando mandaka tini sini YTF ni general secretary tongo Lemon Deborma ui sini Tibramothani tongo Biswajit Koloy Manov Deborma Kumulung Sabdunol ni chairman Kirpes Deborma Bisurai Deborma tei oro Kumulung hamtani joto local leader from tongbayo bono borom lenjaragnan bagai ai hanya hai bono hamai mari piro sini bubagrani kokno khrawi payment bagai ang press ni bisingo barbar o kok sawo maharaj ni kok khaikano sungbo sawo jara tabuk bo thanchawo phayako biang ungi tongko kamai tongko sungborno koihoro yak jur khalai koihoro sini jatini ostito naragnan bagai sini kok naragnan bagai sini kanmun tumung o hawo sini ostito basidar nan bagai morogno sung tini bo koihoro norok jotono phaibadi 2023 ni last fight sung jotono mili unyai fight khelale hani bagai tini phaimani bagai hai bono hamairuo tabu bo kok sanai gisa sini takuk Roton Deborma hambai sini kok TV channel no tai teibo hamai maya poro tini ojorawo saltilung jorawo ano kesak sunai sini MDC Boronggunang tei oro sini YTF ni general secretary tei sini Boronggunang Biswajit Deborma Boronggunang Manov Deborma tei joto tongai rok no ang especially norokno hambai yapana musungo ane sakbai thangnai wngui tei norokno teibo ang norokno bang kesak so koke norok sibo ang khoroksa IPF tini AGS hisabe samung tangi tongmani ang IPF tiwa ang 2013 ang samung tangmani 2013 ni simi tabuk jora ang samung tangi tongmani norok sibo kisudun age sing sini Boronggunang AGS Jiten Deborma bobai kini sing resignation khaikya IPF ni party ni amhage sing wansukmani bisingui tini bo bobagrani je ringmani bo o hani sobabo sini bo songno mothang klangani bagai o dofani hano pipeline hamare yapar klangani bagai je soba je sing oro greater triplan je jabi khai tongmani abono sing klangmani hangke o hano sing rokka khajin tekung lama gurui abono bagai sing wansukka jorao jorano musangui jorabai gothogui dofani hamare no wansukui thanja khlaiui aro kisa ke sing tongyawi sing abo hake sing kurungsang mai ne bagai thanjang mai ne bagai bisi kolokma sing o hawa birman mani phaimani a birman ting do ta phasitung awan sukmani bagai no sing bahai no sakno bubagrani logibo roksa bubagra sini hani bubagra bini hawna sing tongui tongmani bagai sing o hani busangui bono sing subana nango bono sing support khajanango awan sukmung nahrai no dofa tai hani sathe sing tini IPF tiwa AGS tongmon bano a pusno sing yakarai or bubagrani logi samung tangna bagai sing sakno bedongna paikya normal bai singmani bagai ang obono sanamu sungo ani personal tai ani dofani ngai tini bo sing jodi sini wansuk mani jodi jeng baksa tai thansa gre hingangke sini phainai salo sing je yoknani bagai je soba a soba hoju sing tai khana jora mangla nung jodi wansuk hangke sing jori wansuk hangke tabungno 6 jora je 6 jorao 6 joba 6 jorao 6 wansuk mbai sing japri sekangke sing jotama thangnai tai ohawa sing tarugui tongmanai tai muru ang sanamu sungo tabuk jora je IPF tiwo tongoi tongai rok ni akhaba bibinno dolo je rajnoitik phai tongai rok borok bahai no lerewui jora kahamo jora belaikhe o jora tamnai je bubagra samne last fight himani abono baksa bujiya sing abono kaham ke buji khangke kubino last fight doklai tongo abon bagai je phaya tahu bhusongno wan chugui tongai rokno dakti ke jorano magana rohiya oi joto phaijan bagai bang borno konya musung tini 28 tarik Kumulung sini party office sini Boronggunang Roton Deborma IPF tini AGS yakarui tini Tibramoth hawo bo join khaibekya bono poila hambai yakaro tai sing lamjak sawaro ora manjak kha sini MDC tongo
chini borong manang Manobdev Burma tongo leading leader te chini YTF ni GS tongo te subjonal ni chairman tongo chini da angko tongo da Bishurai tongo te joto chini local leader bo tongo bran joto na hambaya faro tini ko obose chini bubagrani je thansa ni samani obosung ta proman manka thangnai kisudin sakangni simino tabo daily continuous chini mo thawo chini bubagrano hamjagoi kabangma party ni borok tini joining choliwin tongo chini tabusa jora taun bagi himale obon kaisan proman manu je chini dophawo leader khoroksano o leader kachin bubagra obno hamjagoino tini chini daroton chini dakhoroton bo tini omno no saka chini baskango je bubagrani netriteno chini dofa chini bongso jongma thangjaknai obo tini tiprasarok minimum 80 to 90% boro tini obno wansoki sing accept khainai manka kuno ek somoy kintu apno boro accept khainai mania কিন্তু tini o 2022-23 o jorao phayoi sing joton tini realize khaimangka je bubagrani ekmato chini bagai dophawo chini tamne bono binman mani tongmane obni kagri mannai obno tini proman sawo je obn bagaino tini dofani joto leader tongnai rok choidio tongnai ko tamne bono political khai tongnai rok tini thanchani marewo o tipramo thawo phai joton joining khelimani karon ar takaisa kokobono je tini jara phaya gotonai no bangmon koina musungo jora kesu nasingi tongya jora tongsani sing jotono thanchao phakengkai baskani choba baskani je tamhnai bono chini baskang la hina thangteni sing jotono thancha baksake himrai mannai am bagen jotono phaipai dichino o thanchani mariwo amsung kobok mong jotono ambai tele bo single no phayo pia ba haipeno sing kisudini bisingo sing update tongo bini loge borok tebo phai tongo kok solui tongo tai sing bonono sing o jagani sing bono apato sarka jodi jara keu borok bini sinjak musung tong hakke contact ko solui tongo abrok 2-3 taron bisingo sing clear thanai